croeso unwaith eto I lolfa fi a diolch am ymuno ar y sesiwn. Gobeithio bod chi'n barod, na ges I angen yna chi heddi yw bach o bwysau. Cwpl o dins, cwpl o bocedi o fflwr, poteli o ddŵr, beth bynnag gyda chi yn gyfleus. Iawn, ni'n mynd I ddechrau heddi yn wneud ymarferion ar gyfer y coesau a'r pnôl. A be ni'n mynd I wneud yw mae'r coesau jyst tymed bach ar led, pengliniau'n soft, iawn, bol yn dyn a'r cefn yn syth. A fi moyn chi blygu eich hunan yn hanner gan gadw'r breichiau'n syth a'r coesau yr un peth hefyd, bron yn syth, iawn? Felly chi jyst yn plygu lawr, ymestyn y breichiau lawr gyda'r pwysau a nôl lan. Ac amser chi'n dod nôl lan, mae'n bwysig I gwthio'r cliniau yna symlaen a tynhau cyhyrau'r pnôl wrth bod chi'n neud e. Iawn, mae'n lot I gofio yn y gwe. Na I ddangos I chi eto, na I ddangos yr ochr bod chi'n gallu gweld fi. Felly, ni jyst yn plygu'n unan yn hanner, cadw'r cefn yn syth, a jyst dodi'r pwysau lawr y coesau a nôl lan. Falle bod chi ffili mynd mor isel a fi, dim ots, cerwch chi mor isel a beth sy'n gyfforddus I chi. Fi yn mynd dros y pengliniau a nôl lan. Yn gwthio'r cliniau yna ymlaen a tynhau cyhyrau'r pnôl yna. Hwn yn dda iawn i'r coesau a'r pnôl. Bant ni. Plygu lawr a nôl lan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 a 10. Da iawn. Reit, breichiau nawr. Ni'n mynd I wneud bicep curls. Cadw'r breichiau'n dyn i'r corff. Y pwysau o'ch blaenau. A mo'n chi jyst codi'r pwysau lan a nôl lawr. Lan a nôl lawr. Chi'n neud hwn yn eistedd lawr os chi moyn, ond chi yn gweithio cyhyrau'r bol wrth bod chi'n sefyll lan. Iawn, pant ni 10. 10, a wn ni saib a 10 arall. 1 2 3 4, cadwch y breichiau'n agos i'r corff. 5 6 7 8 9 a 10. Os chi'n moyn siglo'r breichiau yna cyn dechrau to, bant ni, cadwch y breichiau'n dyn i'r corff, bant ni. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 a 10. Da iawn. Reit, yr un nesaf ni'n mynd I wneud, mae fe'n dda iawn i'r fron. Felly ni'n mynd I godi'r pwysau lan, breichiau rym ychydig a'ch sgwyddau, a ni'n mynd I ddod â'r pwysau mlaen, cyffwrdd bron yn y canol a nôl, gan gadw'r breichiau yr un ychydig a'r sgwyddau yr holl amser. Iawn? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 a 10. Fi'n teimlo hwnna nawr. Gobeithio bod chi yn. Gobeithio bod chi wedi mwynhau'r sesiwn a welai chi eto cyn bo hir. Daliwch ati I wenu. Cymrwch o wal.